ma chi è sto mulattiere giovane? ah infatti no vabbè il cazzo l'ha mai visto sto mulattiere in primavera eccolo eh tu si gioca a terra Nande ho messo l'audio sul party che mi sta sul cazzo pardo brutto 400 di ping in questo momento 563 404 Tegliala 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 come Totti ah l'ha dato il tuo gol questo è sempre il chiamo Verona non con sta maglietta zitto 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 penso però mi lagga non posso dire perché mi lagga devo giocare così ovviamente quando attacchi tu non mi lagga e non so neanche se è una cosa buona perché sto vincendo è fuori gioco però non lo è olio è partito zitto è partito zitto è partito zitto lo vumbo è partito zitto che è la gran parada c'è lo liscio ma sei una merda ma sei una merda che siete meglio è più potente siete meglio che la voce che pure è più piccola di stomattone ma non ci credo ma che gol hai fatto ma che gol hai fatto no faccio no ho finito tutta la partita e poi la carica si poi lo ritaglio minchia tirava un ormone e tirava più fotte è agilissimo minchia compare va bene tutto però sei san pirisi ciao è partito zitto è partito zitto lo vumbo a piacere è partito oh zitto mi davano già per spacciato e ti stoggiavano i pali di sopra mamma mia Gianluca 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 turati dove giocava se ne ha giocato turati mi pare godo fuori gioco non è vero ma che cazzo ricordo però lo cerco lo capisci che lo cerco faccio il tasto per il tunnel non è mai ricore non è mai ricore è fallo non è mai ricore fra ma stiamo pareggiando se segni vinci è punizione non ti metto manco non ti metto anche il difensore sulla barriera per rispetto alza la barriera Garritano ancora la palla è libera il frosinone la palla è libera io spero che questa partita faccia vedere il ping credimi io ho visto che la palla ancora ce l'aveva qualcuno sulla fascia e poi ho visto il gol e poi ho visto il gol no non è vero mai alla gianna c'è Gesù Cristo oi